Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Dinile Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati lipitiriza kumanga nyumba za mafumu za makono m'maboma onse a mdziko muno kuti mafumu azikhala m'malo abwino. Dziko la Japani lati ntchito za maphunziro abwino ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndipo bungwe logwira ntchito za chifundo la Rotary lati lapeza ndalama pafupifupi 12 billion kwacha kuti lithandizire m'magawo osiyanasiyana a ntchito za umoyo mdziko muno. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri yati boma lipitiriza kumanga nyumba za mafumu maboma onse mdziko muno kuti azikhala malo abwino. Ndunayi inayankhula izi mnyumba ya malamulo pomwe imayankha mafunso osiyanasiyana kuchokera kwa aphungu. Polankhula mnyumbayi, ndunayi yati boma la DPP limafuna kuti mafumu azikhala malo abwino, kotero apitiriza ntchito yomwe anayiyamba mu chaka cha 2019 yomanga nyumba za mafumu za makono. Nkhani ya nyumba za mafumu athu amagwira ntchito yabwino kwambiri. Ife andali timabwera timapita, koma iwowa amakhala ndithu. Komanso ufumu suli ngati UMP okuti inu mubwerapo mawa mubwerapo ndizakubanja zakumtundu. Ndi imene tikukamba isi nyumba ya mfumu koma nyumba ya kuufumu. Ndiye TSS apo tinayamba 2019 nyumbazo zinayamba koma mwina mapriority zamasiyana zinayima pakatipa, koma a president anatitsimikizira ndithu kuti tikuyenera tipange chilichonse kuti nyumba zizipitirire. Ndiye tikamaliza kuchita na concert ndikhulupirira kuti nyumba zimenezo tiziyambiranso. Unduna za malo, nyumba komanso chitukuko cha matauni wati kuyembekezeka kuti mavuto akusowa kwa nyumba m'matauni ndi m'mizinda ichepa boma likasaina mgwirizano ndi kampani komanso anthu okhala kunja kwa dziko lino kuti amange nyumba zochuluka. Zambiri mulipotire. Ngakhale dziko lino lili ndi malo ochuluka m'mizinda komanso matauni, vuto la nyumba likupitirira kukhudza anthu ambiri, kamba kuti nkovuta kuti anthu apeze nyumba m'mizindayi. Kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu ofuna nyumbazi zapangisanso kuti mitengo ya nyumbazi ikhale yokwera kwambiri. Ena mwa anthu omwe MPC yalankhula nawo mu mzinda wa Lilongwe ati kusowa kwa nyumba kukukolezeranso chinyengo zomwe zikuchititsa kuti anthu ena aziberedwa ndalama. Anthu olumva information yokuti kunaka kusamuka kumayenera kusenchito ma-agent. Ndipo ma-agent onso nthawi zambiri amakhala akunamiza zovuta kuti upeze munthu kuti iwo amangofuna walipire ndalama akakuonesa mwina nyumba yokuti aonesa anthu ambirimbiri pene alipiridwa kale. Mu Lilongwe nyumba zikapezeka zimapezeka pa mtengo okwera. Mama alipeza nyumba yochipa kwa mu Lilongwe nyumba ndizokwera. Mbali mwa tauni nthawi zambiri nyumba zimakhala zovuta. Otalikirapo ndi tauni upeza nyumba makhala osavuta. Fana ngati anthu amafuna pafupi ndi tauni. Azigwira ntchito transport yochepa afika kuchita. Utali tikakhala wavuta kuti ayende akagwire ntchito ku tauni. Katswiri pa ntchito zomangamanga Washington Chimudzu wati vutoli lilipo kamba kuti dziko lino limayitanisa katundu ambiri omangira nyumba kuchokera kumayiko akunja, zomwe zikupangitsa kuti katundu akafika mdziko muno azikhala okwera mtengo, zomwezo zikusokoneza ndondomeko zomanga nyumba. Katundu ambiri amene timagwiritsa ntchito kumanga nyumba kandi malata kandi magetsi za plumbing timaodetsa kuchokera kunja mayiko akunja, zambiri sitipanga kunoko. Ande zimapangitsa kuti mitengo ija poyitanisa katundu amene zimakhala zokwera tikatenga manyamulidwe komanso nthawi zina pamafunikanso kuti akatswiri abwera kuchokera kunja kumaza panga kapena kuwunikira kamangidwe. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Housing Corporation Matthews Mwazangati wati vuto la nyumba lilipodi, ndipo bungwe lawo padakali pano lalandira mapempho oposa 100,000 opempha nyumba za rent, koma bungweli likulephera kupereka kapena kumanga nyumbazi kamba kuti mpamba wa Malawi Housing ndi ochepa.
komano ifeo tili ndi maplani mu strategic plan yathu imene inayamba 2021 mpaka na 2022 rather to 2027 inali yokuti inatipatsa mu project jamani project 250. Project 250 ndi imodzi imene ndingati amati flagship project ya Malawi Housing Corporation. Cholinga ndionena kuti timange nyumba zochulukirapo, ndipo izi zisopoma linavomereza kuti timange nyumba zochuluka 250,000 muzaka 10. Ndipo nduna za malo komanso nyumba achimwemwe chipungu ati boma likuziwa za vutoli, ngakhale kuti padakali pano ayika ndondomeko zapadera zofuna kuti kampani za maiko akunja komanso anthu mdziko muno okhala m'maiko akunja athandizirepo pa vutoli. Komano tikuyitaniranso kuti Amalawi akufuna kwabwino athandize boma kumanga nyumba zambiri, chifukwa nyumba zikakhalapo zambiri ndikuti mitengo simakwera kwambiri. Pano pa nyumba zikusowa ndi aliyense amangozuka ndikumapanga charge modula, anthu akufuna kokhala ndi amapita. Pamene dziko lino likutsatira masomphenya a Malawi 2063 oti dziko lino likhale lotukuka pa chuma kufika mchaka cha 2030, kupereka mwayi wa nyumba zofikirika mtengo komanso kwa onse ofuna nyumbazi ndi nsanamira yaikulu yokwaniritsa zina mwa mfundo za Malawi 2063. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma la Japan lati ntchito za maphunziro abwino ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasuchi walankhula izi kuThombwe boma la Chiradzulo pamene amayendera skulu ya sekondari yoyendera ya Chikangulu yomwe anayimanga mu chaka cha 2018. Simeon Shumba ali ndi ripoti. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan wati nzosangalatsa kuti patha zaka zisanu ndi zitatu tsopano chimangireni sukuluyi yomwe yakuti yasintha miyoyo ya achinyamata ambiri omwe akutha kupitiriza maphunziro awo kuchokera pa sukuluyi. Apa kazembeyi wathokoza midzi yozungulira sekondariyi kamba kuonetsa chidwi chosamala sukuluyi. Mawu ake phungu wa dera la Chiradzulo Thumbwe a Joseph Mwanamveka ati chichokereni chaka cha 2018 ophunzira ochuluka akhala kusankhidwira pa sukuluyi asanakapitirize maphunziro awo nsukulu zina. Mwanamveka omwenso ndi nduna za chuma ati izi zapangitsa kuti derali likhale ndi achinyamata ochuluka osidalira pa chuma ndi ntchito zina kamba ka maphunziro abwino deralo. Talandira ambassador aku Japan amene afuna kuti mangira under 5 clinic komanso afuna amange timati early childhood development center, afuna timangire pano pa school pa primary school ya Chikangulu. Komanso kunakomera ambassador aku Japan kuti azaoneso school imene anatimangira chaka cha 2018 oti pano pa chaka cha number 8 chimangire secondary school imeneyi. Chaka chilichonse amasankhidwa anthu 50 pa maskulu atatu, skulu ya Chikangulu primary komanso Chigoti primary komanso pa Maera amasankhidwa ana 50 kupita pa Chikangulu community day secondary school. Ndiye kuyambira 2018 kufika leroli ndi pafupi ana 400 anyamata ndi asungwana amene aphunzira pa skulu ya Chikangulu. Izi zabweretsa chitukuko kwathu kuno, komanso zapangitsa kuti ana athu amene sakanapeza mpata opita ku secondary school otakaphunzire apezapo mpata. Sonza kuti chifukwa chitukuko kuti dera litukuke kumafuna kuti anthu akhale ophunzira. Ndingati anyamata athu akuphunziraso ndikuti zithandize. Ndikuti kunokonso dera lathu likula kwambiri. Komanso nkhani ya chipatala ithandiza kwambiri chifukwa kwenikweni under 5 inali kutali kwambiri. Choka pano ndikuti timakafika kuna mitambo ndi kutali. Kapena iyayi timapita ku Thumbwe. Chocho kubera kwa under 5 clinic kunoko kuti thandizanso kuti ana athu azithandizidwa pano ndakadwala azingothamanga pano pa under 5 kulaza athandizira. Komanso nkhani ya mati ECD ithandizanso kuti tena ting'ono tomwe mwina singathe kupeza mpata kupita ku private pakunoko masiku anali ochepa under 5 anthu amene ali CBCC. Choncho ineyo ngati MP wa dera lino komanso mafumu a dera lino maphunzitsi komanso anthu ozungulira dera lino tikusangalala kwambiri, tikuthokoza ambassador athu. Pakadali pano Mwanamveka akhazikitsa ntchito
yomanga chipatala chaching'ono cha ana osaposa zaka zisanu mu dera la Thumbwe lomwelo. Ntchito yomanga chipatalachi igwirika ndi thandizo la ndalama zochokera ku boma la Japan. Simon Shumba, MBC, Chiladzulo. Unduna unaza ubale wapakati pa dziko lino ndi mayiko ena wati wayamba wayimitsa ndondomeko za momwe anthu amagwiritsira ntchito malo ofikira alendo olemekezeka mabwalo a ndege a Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe komanso Bakiri Mlozi International mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi chikalata chomwe undunawo watulutsa, ganizoli liyamba kugwira ntchito pa 20 mwezi uno mpaka undunawo utaonikanso ganizoli mtsogolomo. Chikalatacho chatinso ganizoli chabwera pofuna kunikanso fundo zina za momwe anthu amagwiritsira ntchito malo ofikira alendo olemekezekawa mabwalo a ndege. Koma undunawo wati anthu okhawo ololedwa kugwiritsa ntchito malowa malinga ndi mfundo za boma adziwalola kutero. Ena mwa anthu omwe malamulowa akuwalola kugwiritsa ntchito ndi monga mtsogoleri wa dziko lino, mkazi kapena mwamuna wa mtsogoleri wa dziko, komanso anthu akubanja la mtsogoleriyu, spikala wa nyumba malamulo, mkulu wa mabwalo a milandu, atsogoleri akale a dziko lino, wachiwiri kwa atsogoleri a dziko lino omwe anapuma pa ntchito yawo, komanso nduna za boma ndi achiwiri awo. Enanso mwa anthu omwe malamulo akuwalola kugwiritsa ntchito malowa ndi mlembi wa mkulu wa boma, mlangizi wa boma pa malamulo kapena kuti Attorney General mchingerezi, majaji akubwalo la Supreme komanso akazembe oyimira dziko lino mayiko ena. Spikala wa ku nyumba ya malamulo Samia Suleiman wapempha komiti ya nyumbayi yolondoloza ndondomeko ya chuma cha boma komanso makomiti ena kuti alondoloze bwino lomwe ndalama za boma za mchaka cha 2026 mpaka 2027 kuti ndalamazo zigwire ntchito yake yoyenerera. Suleiman anena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana zokhudza kulondoloza ndalamazi. Msonkhanowo aukonza ndi mabungwe a FIDEP ndi bungwe la atolankhani la MISA Malawi. Zambiri mulipotiri. Polankhula pa zokambirana zolimbikitsa kulondoloza momwe ntchito za boma zikugwirira ntchito za chitukuko m'madera osiyanasiyana a dziko lino, Spika wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman anatsindika kuti udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo sikungovomereza bajeti yokha, koma kulondoloza pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zimene boma layika pa ntchito zosiyanasiyana zikupinduliradi Amalawi. Samia Suleiman anati nkofunikanso kuthana ndi mavuto ena amene amachitika monga kupereka ndalama za chitukuko mochedwerapo ndi mavuto ena amene amakhudza ntchito za chitukuko zopita kwa Amalawi. Iyo alimbikitsa makomiti osiyanasiyana amene amaona za ndalama kapena kuti za chuma nyumba ya malamulo kuti aonetsetse kuti ndalama zonse zimene zikupita madera akumidzi zokagwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kwa Amalawi zikulondolozedwa ndi kuti zikugwirizana ndi zimene zili mu budget. Samia Suleiman anenetsa kuti ofesi yawo ithandiza komiti ina iliyonse ya nyumba ya malamulo kuchita kafukufuku pa nkhani ina iliyonse imene ikukayikitsa. Parliament ya ulendo uno muli anyamata ambiri, muli anthu amene ali ndi chidwi chofuna kugwira ntchito yotumikira Malawi, komanso zikuonesa kuti chidwi chawo kusatira zinthu chili pamwamba kwambiri kusiyana ndi mbuyo. Zimene zikundisangalatsa kuti inenso zimene ndinkakhumbira zimenezi, chifukwa Parliament itakhala kuti ikugwira bwino ntchito yake, zonse zili mchimake, katangale yakhoza kukhala mbiri. Mawu awo Ayeria Zulu omwe ndi mkulu wa bungwe la FIDEP anati pamene dziko la Malawi likumana ndi mavuto osiyanasiyana za chuma ngati momwe zilili m'mayiko ena, nkofunika kuti ndalama zizigwira ntchito yokhayo yopindulira Malawi. Kuti budget ija itukuledi miyoyo ya Malawi zimatengera kuti ndalama zija tazigwiritsa ntchito bwanji. Ndiye mkumano umene tinali nawo kuno ndionetsetsa kuti inde a Parliament apanga pass budget ya 2026-2027 kodi tathetse bwanji mavuto amene amakhalako m'mbuyomu. Ndondomeko wakewo ndalamazo zisasowe kuti zabedwa, koma chachikulu kwambiri even ndalama zimene zalowa pamenepo zitulutse phindu lake lenileni potukula miyoyo ya Malawi. Godwin Matonga ndi mkulu wa bungwe la MISA Malawi
ndipo akuti atolankhani nawo ali ndi udindo olimbikitsa ntchito za chitukuko makamaka polondoloza ndi kuonetsetsa kuti ndalama zimene zikupita kumudzi za ntchito za chitukuko zikugwiradi ntchito yoyenerera. Ndikofunikira kwambiri kuti atolankhani azidziwa kuti udindo wawo sumangoyambira ndi kuthera pamene alengeza kuti budget munali zotani ndipo ndalama zochuluka zapita ma department otani osiyanasiyana aboma. Udindo wa atolankhani umafunika kuti uzipitirira kuposa pepo poyang'anitsitsa kuti ndalama zimene zinaperekedwa zija zikugwiranso ntchito yake yoyenerera. Ndiye chinthu china chimene tikuyang'ana kwambiri ngati pamene tikambirana za kuyang'ana za kusamala chuma cha boma ndikuti kodi tingapange bwanji kuti atolankhani azipezanso information yoyenerera. Msonkhanowu unakonzedwa ndi bungwe la AFIDEP mogwirizana ndi bungwe la atolankhani la MISA. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mugonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma lati lipitiriza kumanga nyumba za mafumu za makono m'maboma onse a mdziko muno kuti mafumu azikhala m'malo abwino. Dziko la Japan lati ntchito za maphunziro abwino ndizofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndipo bungwe logwira ntchito za chifundo la Rotary lati lapeza ndalama pafupifupi 12 billion kwacha kuti lithandizire m'magawo osiyanasiyana a ntchito za umoyo mdziko muno. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Konsolo ya tauni ya Mangochi yati chiwerengero cha mawanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira mtauniyi chakwera kufika pa mawanja oposa 970 kuchoka pa 956. Mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya auza MBC kuti chiwerengerochi chakwera pamene madzi mnyanja Malawi ndi mtsinje wa Shire akupitilira kuchuluka zomwe zochititsa kuti adzifika malo omwe anthu akukhala. Konsolo ya tauni ya Mangochi yati chiwerengero cha mabanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira chifukwa cha kuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi ndi mtsinje wa Shire chikupitirira kukwera patapita sabata zingapo kuchokera pomwe mvula yamphamvu inavumba madera ambiri a mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mkulu wa tauni Ernest Kadzokoya wati pakadali pano konsoloyi yakhazikitsa msasa wina wowonjezera pa sukulu ya primary ya St. Augustine 2 kwa Mbaluku komwe mabanja opyola 25 omwe nyumba zawo zawonongeka akukhala. Iwo ati pakadali pano pali chiopsezo choti m'madera ena monga Ngalamo mukhoza kubuka matenda a kolera komanso likodzo kamba kuti azaumoyo apeza kale tizilombo toyambitsa likodzo pamalo omwe anthu amakwerera bwato. Pa nkhani ya thandizo, Akadzokoya ayamikira boma chifukwa cha thandizo losiyanasiyana lomwe likupereka kwa anthu okhudzidwa kudzera ku nthambi yona ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pamene tumati mvula yasiya timayembekeza kuti madzi chakha apita kwabe tikuona kuti madzi mpenda kuchulukira tukamba pano tinandi kampu imodzi Ngalamo yokha pano pasono last week imwe kumapito kwa wiki yathayi tatsekula kampu inaso ya ku St. Augustine 2 kuona kuti madzi akuchulukirabe zimene zingopekabe chiopsezo ndithu kuti anthu ochulukirano akukhudzidwabe no timakamba za anthu 965 apatonyeza mabanja ena 25 amene tayika kampu so chiwerengero chikulirabe momoti chidzitsika so chiopsezobe ndithu chidakalipo anthu mwina kunja kukamata mvula ya 5 kumakoje mwina kwazize kumahayi ndithu chiopsezo mpene chikukulirano pamene mvula yasiya. Mawu ake kansala wa dera la Nsukamwere lomwe lakhudzidwanso kwambiri ndi madzi Roda Banda wapempha adindo kuti athandize ndi bwato ku dera lake kamba kuti anthu akuvutika mayendedwe. Langa linali pempho kwambiri makamaka kumbali ya anthu amene manyumba awo ali madzi monga ngati kwa Ngalamo ndi anthu onena kuti pali panopa ndi malo achionena kuti ndi no go zone imene mwina suku daily akumayenda pa boat 200 kubwereranso 200 chinthu chonena kuti munthu sangamapange tsiku ndi tsiku chifukwa umene kuti ukambazana lake inafu panopa anatsekera ali pa holiday ndebe tikuganizira zoti kodi akatsegulira zikhala bwanji mwina boma atatithandizako mwina boti laulere kama maboti awiri atatu. Miyezi yapitayi mlingo wa madzi wakhala ukukwera pa nyanja ya Malawi zomwe zachititsanso kuti mtsinje wa Shire omwe umalumikizana ndi nyanja ya Malombe ku Mangochi usefukire. Bungwe la Rotary lati lapeza ndalama pafupifupi 12 billion kwacha kuti lithandizire magawo osiyanasiyana pa ntchito yolimbana ndi matenda achibayo kamwazi komanso polio mdziko muno.
gavana wa bungweli lomwe muli anthu am'mayiko a Zambia, Malawi, Mozambiki ndi Zimbabwe Amasho Chilenga ndi wayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani ofotokoza za msonkhano omwe ukhalepo kusalima kumathero a mwezi wa Meyi chaka chino. Emmanuel Chikonso walemba ripotiri. Mamembala a bungwe la Rotary District 9210 lomwe muli mayiko monga Mozambique, Zambia, Zimbabwe ndi Malawi komanso ena ochokera m'mayiko ena akukumana kusalima kufuna kuwunikira momwe achitira mchaka cha 2025 ndi 2026. Gavana Amasho Chilenga wati bungweli lachita zambiri mu nthambi zosiyanasiyana zolimbikitsa mtendere, ukhondo ngakhalenso umoyo mwa zina, ndiponso linapeza ndalama zokwana pafupifupi 12 biliyoni kwacha kuti zithandizire ntchitozi kudzanso kuthandiza unduna wa zaumoyo kugula katemera wa nthenda ya polio. Achilenga atinso msonkhanowu ndi danga lokambirana momwe angathanirane ndi nthenda ya polio komanso nthenda zina zomwe zikusautsa m'mayikowa. Nzomvetsa chisoni kuti Malawi kupezeka pa listi ya mayiko atatu okhala ndi polio mdziko lapansi. Ndi pamene pakutsalira mponena kuti sitikulumikizana bwinobwino kuti tithane ndi nthenda ya polio mdziko lapansi. Nthenda ijowawa ndipo njovuta, ndiyeno tikhoza kuthana nayo vuto imene lili polandira kuti mwana aliyense alandire katemera. M'mawu wake wapampando wa komiti yoyendetsa msonkhano wa mayiko anayiwa a Sophie Kalinde ati zonse zili mchimake ndipo pakufunika umodzi pothana ndi mavuto omwe akatumphuke ku msonkhanowo. Ife tutakonzekera bwino momwe mukudziwanso nanunso mukudziwa kuti Amalawi akafuna kuchita kukonzeka kuti akhale ndiye olandira alendo ati malandira tumwa ukadaulo. Msonkhano wa chaka chinowu akuti uchitika pamutu woti umodzi pochita zinthu zopindulira mayiko. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero a chess akuti akuthandiza kusintha mioyo ya wana oyendayenda m'mizinda komanso akayidi mndende za mdziko muno. Kudzera m'masewerowa mtsogoleri wakale wa bungwe loyendetsa masewero a chess a Susan Namangale adakhazikitsa ntchitoyi yomwe akuti kuthandiza kubweretsanso chiyembekezo kwa anawa komanso andende. Mripoti ili Foster Maulidi akufotokoza momwe zasinthira mioyo yawo. Zimaoneka ngati zongosewerera masewero achabe, koma chiganizo chilichonse chomwe chimachitika pa masewerowa chimakhala ndi tanthauzo la kusintha kwa moyo. Izi ndi zomwe Susan Namangale akuti ndi mphamvu yayikulu ya masewero a chess omwe akubweretsanso chiyembekezo kudzera mndondomeko ya masewerowa mndende komanso ana oyendayenda m'misika ya m'mizinda. Ndimaona kuti masewera a chess masewera amodzi amene angathandize achinyamata ana kuti akamakula adzikula akukhala oganiza bwino makamaka pa nkhani ya chitukuko cha dziko linolo la Malawi. N'chifukwa chake ndimalimbikira kumaphunzitsa ana kuti nawonso azakhale atsogoleri odalirika kuti adzathandize kwambiri. Patrick Kamwendo, mmodzi mwa oyang'anira akayidi pa ndende ya Maula, akuti masewerowa athandiza kwambiri kusintha khalidwe la akayidi komanso kukweza maphunziro m'ndende za mdziko muno. Masewera a chess chiyambireni akuthandiza kwambiri makamaka integration ntchito yathu ya prison currently tikupita tikufuna kumasintha ma inmates lino atha kumachita associate ndi kunja kumene anachokera. Uku ndi ku Masamba Gardens mu mzinda wa Lilongwe komwe masewero a chess akugwiritsidwanso ntchito ngati chida pa maphunziro komanso kusintha khalidwe la ana oyendayenda. Peter Kachapira ndi yemwe adakhazikitsa malowa ndipo akuti chikhazikitsire ndondomekoyi miyoyo ya anawa silinso chimodzimodzi. Chess anawa yathandiza kupanga chiganizo asanapange chinthu china chake. Ambiri watu amene akupita ku sukulu taona kuti anapita ku sukulu amene adakali mtawuni muno taona kuti milandu ku polisi sikupita kawiri kuti anaja akumaganyisa asanapange chisankho. Katswiri wa masewero a chess pa dziko lonse wa mdziko la Nigeria Onakoya Tunde komanso mkulu wa bungwe la masewero a Gift of Chess la mdziko la America Ras Makoski anafika mdziko muno ndipo anayendera ntchitoyi. Akatswiriwa akuti ntchitoyi ndiyofunika kwambiri
ndipo ikufunika thandizo lochuluka kuti ifikire madera ambiri. Mneneri mu unduna wa zamasewero Macmillan Mwale ati undunawu uyesetsa kuthandizira pa ntchito zonga izi, pomwe undunawu ukuwunikanso ndondomeko zoyendetsera masewero mdziko muno. Mchaka cha 2013 bungwe la United Nations lidakhazikitsa masewero ngati chida chothandiza pa chitukuko komanso kulimbikitsa mtendere pakati pa mayiko, ndipo ndi ntchito ngati izi zomwe zikuphelezera zakufunika kwa maseweroku. Foster Maulidi, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati lipitiriza kumanga nyumba za mafumu za makono m'maboma onse a mdziko muno kuti mafumu azikhala m'malo abwino. Dziko la Japan lati ntchito za maphunziro abwino ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndipo bungwe logwira ntchito za chifundo la Rotary lati lapeza ndalama pafupifupi 12 billion kwacha kuti lithandizire m'magawo osiyanasiyana a ntchito za umoyo mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Linile Mponda tikuti usiku opambana. Awa ndi alimi awiri